khapangni takokte bukhukchong pilano lamsabo khakchangmani khorango ten rokno kaplaisa kaitone mongoi chibaite hambai yafaru chung khnanai kaitor bahake borokni mango swngsaro phaikha akok chung jonkotma kahamni chapter 1 verse 1-5 te chapter 10 ni verse 11-12 dai 14 chung naikhe sawima akok yaphangni simeno tongo kok kaitor bai tongo te akok no kaitor yaphangni simeno akok kaitor bai tongo bini yaktino kaitor bebak no snambaikha asuk thamjakmani bisingo bonokari mungsapano snamjakya bini thanio se langma tongo o langmano borokni pohor manakmano piro hake manakma pohorno piri khlaimania aboni bagino khaponi takokte bukhukchong chung or jagao ilembago srai kena nokha kok hungge yaphangni simeno tongo te akok no kaitor bai tongo te yaphangni simeno akok kaitor bai tongui bini yaktino kaitor bebak no snambaikya kaitor osungsar kotor mano snampuru tai sungsaro tonglai wanama singsa dal bidalni toksa tokli nokha saltal athukri timar tichla tai asukni oro tongnai biyo tongnai hakmo tongnai mal matar ar nokha tongnai athukri saltal lokna bebak no snambai ningkha bo bini kok bai mangkisna hake a kok no mang wngwi osungsaro bo phaikha tei kotoi wngwi sok phaikha nono anomo thangnani bagui bo bini sajlani mang wngwi a kok no bo sajlani mang honoi osungsaro sok phaikha Kristo subrai Jisu bumung wngwi hake kok swngsaro tongphaikha tei bini yaktise o swngsar no snamjago aile swngsar bono sise siniliya swngsar bono siniliya swngsar bono poito khlailiya tai yasakliya o swngsarni bororongkha bebak no borok sakni busuktai tongnani muchungkha tei borokni bisingo shaitan borok no phemlokha tei kaitor no yasaknani muchungliya ongbaikha bo bini hawa phaimani si haipano bini bororok bono yasak sokliya osungsaro tongnai bebak kokni bororok bebak hani bororok bebak no kaitorni yakbai snamjak eba khe kaitorni kokbai snamjak haipano si o bororok kaitor no kaitor subrai no subrai henai yasaknani soiliya tei borok no sirinaisa sirmani yagulobo borok bono kaitor ni poito khleliya abo borok ni bagi belakhe talika hamia abono chung sinari nango tamokhe bono poito khlai yasak nai rok no khe bini mungno poito khlainai borok no khe bo kaitor ni busa ungrukha bono poito khlaibo khlayabo bebak no kaitor ni no busale ongo khapangni takukte bukhukchong haipano tini or iling bago samani khe bono poito khlainai tei bini mungno poito khlai bono monnai bono surinai rokno khe kaitor bini busa snamkha nei samani kokhe borokno muthang naikha borokno muthangnani lama rekha borokni sumchok borokni chayarokno nakharjakha hanai samani kokse jeng bujnani nango hake je bini mungno poito khlai borong khlai churinai o kaitor kok tongmani osungsaro mang wngwi sok phaimani no poito khlainai tei yasaknai borok ke kaitor bo haino hai borok no
थैयै थांमानि यागुल' kaitor haina hai borokno gothang snamfinai borokno kotal pholani mang renai tai kaitor kotal khe ha nok ha twijlang hai kotal swngsar snamfinai aro borokno thwijlaya khlaiye dukhu kosto brei khlaiye aro bor kaitor bo sak phangbo tongnai tai borok nobo bini busa jaknai bini busa snamkha hana hinmani rokno bo aro buai baksa tonne nai akok no tini oro sakha kok mang wngwi chini bisingo tong phaikha haike chung bini chungsasa nokha bo khairokma bai kuplung bo kubui bufani songdri sajla wngwi bo o swngsaro mankha hake khnai tongnai khapangni takokte bukuk song norok khnai manka bahai khlaiye subrayung kaitor o swngsaro borokni mang wngwi sok phaikha hake norok o kokno khnawi bahai ma tongkha norok comment khlai sinyani tapokdi hake video no chajakhe kabangkhe share khlaidi tei paithak jora nai tongmani bagi balai kheno hambai।